Цӏыфыр дунаим ехыжьыгъэми, ишӏушӏагъэ мыкӏодэу, ащымыгъупшэу, гукъэкӏыжь дахэхэр рапхэу бэрэ къыхэкӏы. Ащ фэдэ цӏыфхэм зэу ащыщ непэ зигугъу къэтшӏыщт кӏэлэегъаджэр. Кӏэлэеджакӏоу еджапӏэм къэкӏуагъэр гъогу зафэ тепщэным пае унагъоу къызэрыкӏырэм имызакъоу, шӏэныгъэм ихьасэ хэзыщэрэ кӏэлэегъаджэм бэ елъытыгъэр. Зигугъу къэтшӏы тшӏоигъор кӏэлэегъэджэ пэрытэу Бэджэнэ Муслъимэт. Ар непэ къытхэмытыжьми, ыкӏуачӏи иуахъти шъхьамысэу, исэнэхьат шӏулъэгъуныгъэ ин фыриӏэу, гухахъо хигъуатэзэрэ илъэсыбэхэм къакӏоцӏ нэбгыришъэ пчъагъэ ригъэджагъ. Ахэмэ ащыщыбэхэри еджэгъэшхо хъугъэх. Хьакунхьаблэ начальный школэу Бэгъмэ къакӏэныжьыгъэ унэм тыщырагъаджэтыгъ тэ. Арти, Партхэри имыкъоу шъхьаныгъупчъэмэ подоконникхэм такӏэрытэу, а тем более тхылъыпӏэр тызтетхэтыр ар икъоу хэтыгъэп ар. Классымкӏэ а зы букварыр классым зэӏэпытхэу теджагъ. Шӏулъэгъуныгъэшхо къосэӏори еджэным Тыгукӏэ тыфэзыщагъэм зэу ащыщ Муслъимэт Анзауровна. Тхьэм джэнэт къырет. Непэ инэу, инэу сегъэгушхо, игугъу тшӏынэу, моущтэу цӏыфмэ апашъхьэ зэрэ Адыгееу сыкъиуцомэ, игугъу тшӏынэу къызэрэстефагъэу, къызэрэзнэсыгъэу, сипсэгъуныгъэ къызэриубытыгъэмкӏэ инэу сегъэгушӏо. Муслъимэт Анзауровнар Шъабэу, дахэу гущыӏэу, илъэсиплӏэ тырегъэджэфэ нэсыкӏэ зы ученик горэм текуугъа зэхэсхыгъэп. Вежливо зэкӏэми относиться адишӏыщтыгъэ ыкӏи а шэныр Ахилъхьэ шӏоигъоу икӏи нэгъугъ. Къуаджэу Хьатыгъужъкъуае щыпсэущтыгъэ мэкъумэщ унагъоу Къазый Андзауррэ Дышъэкӏхъанрэ пшъэшъиплӏ зэдагъотыгъэ. Ахэр Сусан, Гощхъан, Муслъимэт ыкӏи Нурет. Плӏыри кӏэлэегъаджэу еджагъэх. Къалэу Краснодар минрэ шъибгъурэ щэкӏрэ, минрэ шъибгъурэ щэкӏрэ хырэ илъэсхэм зэкӏэлъыкӏохэу кӏэлэегъэджэ техникумыр къыщаухыгъ. Гъэсэныгъэ дэгъухэр яӏэу щыӏэныгъэми чӏыпӏэ гъэнэфагъэхэр щаубытыгъэх. Ау Андзаур илъфыгъэхэм ягъэхъагъэхэр, лъэгапӏэу зынэсыгъэхэр къылъэгъужьынэу инасып къыхьыгъэп. Ныбжь ӏэтахъом пшъэшъэжъыехэр итхэу, тыр ашъхьащымытыжьэу бын-унагъор къызэхэнагъ. Дышъэкӏхъан къины къыфэхъугъэми, ыгу ымыгъэкӏодэу, совет хабзэр иӏэпыӏэгъоу исабыйхэр дахэу ыпӏугъэх. Гукъао нахь мышӏэми пшъэшъэжъыиплӏым ятэ бэ ыгъэшӏагъэп. Бзылъфыгъэм изакъоу зэшыпхъуиплӏыр къылъэхэнагъ. Бэ темышӏэу ежь яни сымаджэ хъуи, Аскъэлае ытыщхэм адэжь пшъэшъэжъыехэр игъусэхэу ыщи, мэзэ зытӏущэ къызэригъэӏазэхэу къэтыгъ. Аскъэлаехэр уц ӏэзэнымкӏэ джы къызнэсыгъэми ацӏэ раӏоу джай фэдэу щыт. Мэзэ зытӏущым къэтыфэкӏэ къызегъэзэжьым Хьатыжъкъуае лӏым къыфщинагъэ унэри шӏокӏодыгъэу бзылъфыгъэм къыгъэзэжьыгъ. Бзылъфыгъэм къыгъэзэжьи, къэкӏожьыгъ, унэ иӏэп, зэрысын иӏэп, зыщыпсэун иӏэп. Больницэу Хьатыжъкъуаемэ яӏам пэмычыжьэу къакъырэ горэ къырати, бзылъфыгъэм къакъырэм ыкӏоцӏ къыриикӏи, шъхьангъупчъэхэр хишӏыхьи, пчъэхэр хишӏыхьи, хьаку ришӏыхьи, джа условиехэр яӏэу пшъэшъэжъыехэр ыпӏунэу ригъэжьагъ. А ипаӏокӏэ тӏэкӏу уӏабэмэ, Минрэ шъибгъурэ пшӏыкӏуирэ илъэсым Гъобэкъуае пэчыжьэ трагедиешхо адыгэмэ къяхъулӏэгъар шъумышӏэн шъулъэкӏыщтэп, Красный террор зыфаӏорэм нэбгырэ шъиплӏ Рязанскэм пэгъунэгъоу щаукӏыгъагъэх. Джа Рязанскэм щаукӏыгъам пшъэшъэжъыемэ ятэжърэ ышнахьыжъитӏурэ ахэтэу аукӏыгъэ хъугъэ. В результате илӏ иӏэжьэп, унэр иӏэжьэп, ытыщкӏэ зыщыгугъужьын иӏэжьэп. Бзылъфыгъэм изакъоу сабыиплӏыр къылъэхэнагъ. Кӏо инасып къыхьи больницэм пщэрыхьакӏо аштагъ. Мафэм сымаджэмэ афэпщэрыхьэ, пчыхьэм дэнми фэӏазэу щытыгъэти больницэм фадэ, джа къыгъэхъэрэ ахъщэ тӏэкӏу-шъокӏухэмкӏэ исабыйхэр ыпӏоу регъажьэ. Апэрэ урокыр Бэджэнэ Муслъимэт зитыгъагъэр минрэ шъибгъурэ щэкӏрэ хырэ илъэсыр ары. Кӏэлэегъэджэ гъогушхоу къыкӏугъэр Пэнэжьыкъое щысэтехыпӏэ еджапӏэм щыригъэжьэгъагъ. Зисэнэхьат хэшӏыкӏ ин фызиӏэ кӏэлэегъаджэхэм Муслъимэт зыгуагъэуцуи, егъэджакӏэм икъулайныгъэхэр дэгъоу къыӏэкӏагъэхьагъэх. Кӏэлэегъэджэ ӏофшӏэным дакӏоу Муслъимэт унэгъо дахэ ышӏагъ. Ишъхьэгъусэу Бэджэнэ Ахьмэди кӏэлэегъэджагъ. Илъэсыбэхэм къакӏоцӏ къуаджэу Фэдз игурыт еджапӏэ ипащэу ыкӏи нэмыкӏ гурыт еджапӏэхэми ащылэжьагъ. Муслъимэт ишъхьэгъусэ пэщэ ӏэнатӏэу ыӏыгъыгъэм елъытыгъэу Адыгеим ирайонхэм ащылэжьэнэу мэхъу. Къуаджэу Кощхьаблэ, Фэдз, Мамхыгъэ ыкӏи нэмыкӏ чылэхэм адэт еджапӏэхэм Муслъимэт ӏоф ащешӏэ ыкӏи опыт ин ӏэкӏэлъ мэхъу. Джаущтэу советскэ кӏэлэегъэджэ купышхом ясатыр къыхэуцо. Зэшыпхъуиплӏым афэгъэхьыгъэу гущыӏэн зыхъукӏэ, зэкӏэхэми гъэхъагъэхэр яӏ, зэкӏэми школ пчъагъэмэ ӏоф ащэшӏэ. Ау анахь гъэхъагъэ зышӏыгъэу, анахь лъэбэкъу инхэр егъэджэн ӏофымкӏэ зышӏыгъэр Муслъимэт ары ӏо хэмылъэу. Ыгу етыгъэу, ыпсэ етыгъэу кӏэлэцӏыкӏухэр шӏу ылъэгъоу, Шӏу дэдэ ылъэгъоу ежь исабыим фэдэу, джай фэдэу адэлажьэу щытыгъ. Шэуджэн районым къуаджэу Мамхыгъэ джырэ уахътэм Хэгъэгу зэошхом хэлэжьагъэхэм яшӏэжь зыщагъэлъапӏэрэ саугъэтыр зыдэщыт чӏыпӏэм апэрэ ублэпӏэ еджапӏэр щытыгъ. Бжъэдыгъу шъолъыр къикӏыжьхи, Къазый зэшыпхъухэм Мамхыгъэ къызагъэзэжьым, минрэ шъибгъурэ тӏокӏитӏурэ минрэ шъибгъурэ шъэныкъорэ илъэсхэм мы еджапӏэм щылэжьагъэх. Минрэ шъибгъурэ тӏокӏищрэ илъэсым Къуаджэу Хьакурынэхьаблэ еджэпӏэ-интернатыр къызыщызэӏуахым, анахь кӏэлэегъэджэ дэгъухэр ащ ӏухьанхэ фае хъугъэ. Муслъимэти, ышыпхъоу Нурети ахэмэ ахэфагъ. Егъэджэн-пӏуныгъэ ӏофым изэхэщэн дэгъоу зыӏэ къизгъэхьэгъэ адыгэ бзылъфыгъэр кӏэлэпӏу ӏэнатӏэм ӏуагъэуцо. РСФСР-м изаслуженнэ кӏэлэегъаджэу Гъыщ Щамсэтрэ Муслъимэтрэ зы класс къараты ыкӏи сабыеу къаӏэкӏафэхэрэм хэушъхьафыкӏыгъэу адэлажьэх. Непэ бэдэд кӏэлэегъаджэу ӏутыгъэу зигугъу къэтшӏын тлъэкӏыщтыр, ау ар нахь къахэщэу щыт, сыда пӏомэ минрэ шъибгъурэ тӏокӏищрэ пшӏырэ илъэсхэм ади заслуженный учитель Российской Федерации звание къыратыгъэу щытыгъ. А времям бэп афэдэ наградэ зэратэу щытыгъэр. Сабыймэ бэлахьэ дэдэу апылъщтыгъэ аӏо, зэригъэсэщтхэм, зэригъэдэхэщтхэм, дахэу щыӏэр зэкӏэ хабзэу щыӏэм елъытыгъэу ахилъхьанэу сабыйхэм апылъыгъ. Илъэсыбэхэм къакӏоцӏ Бэджэнэ Муслъимэт зыщылэжьэгъэ иеджэпӏэ гупсэ ишӏэжь агъэлъапӏэу, ӏоф къыдэзышӏэщтыгъэхэр, ригъэджагъэхэр къыфеблэгъагъэх. Зэрэкӏэлэегъэджэ шъыпкъэр, шӏэныгъэ куухэр зэрэӏэкӏэлъыгъэр, гуфэбэныгъэ цӏыфхэм зэрафишӏыщтыгъэр, шэн-зекӏокӏэ гъэпсыкӏэ дахэхэр зэрэхэлъыгъэхэр агу къагъэкӏыжьы, игугъу дахэкӏэ ашӏы. Кӏэлэегъаджэхэр атхыхэу къагъакӏохэ зэхъум щыгъум, зэу анахь тэрэзэу сэ слъытэрэр бэрэ ӏоф зышӏагъэу сабыймэ ахэтыгъэу, шӏэныгъэ дэгъу егъэджэнымкӏэ зиӏэхэу щытхэмрэ джы къэзыухыгъакӏэ къодыеу къэкӏожьыгъэхэмрэ почти зэфэдизхэу кӏэлэегъаджэхэр къаштагъэх. Бэ ащ фэдэу къыӏухьагъэхэр, ау ар къахэщыщтыгъэ, шъабэу гущыӏэщтыгъэ. Угу къеонэу къыӏощтыгъэп узэрэхъун фаер къыпфиӏуатэ зыхъукӏэрэ, Уедэӏу зэпытыгъэми уезэщыщтыгъап. Ар сразу сыгукӏэ къыхэсхыгъ. Зэу сянэ илэгъу къабзэщтыгъэ. Сэрырэ ары узэгупшысэмэкӏэ. Зэу игущыӏакӏэ дэхагъэ. Зэу гъэшӏэгъон шӏэныгъабэ зэриӏэр сразу къыхэщыщтыгъэ уздэгущыӏэ зыхъукӏэрэ. Зы унэ закъокӏэ тазфагу тапашъхьэ через дом щысытыгъэх. Четвертый классым адем сисыгъ, нэбгыритф тянэ тыриӏоу. ӏофшӏэ лъэсэу къакӏотыгъэ Муслъимэт Анзауровнар ышӏэри тымышӏэу, дэхэ дэдэу, икӏуакӏи, ишӏыкӏи, джа лъэдэкъэ лъэгэ лъхъанчэр щыгъэу Пкъыр дахэу сурэтым фэдэу, уехъуапсэу нэр пӏэпифэу джа фэдэ бзылъфыгъэщтыгъэ. Джа ежь зэрэщытын фаеу шэнэу хабзэкӏэ зэрэщытын фаер зэрэщытэу ахилъхьэщтыгъэ ыкӏи къахэщтыгъэх а классым исхэри. А Нурет Анзауровнари джай фэдагъ и Муслъимэт Анзауровна. Муслъимэт Анзауровнам ансамбль зэхищэгъагъ. В то время Афэдэ щыӏагъэп. Но Моисеевым и Березкэ фэдэу ценить тшӏыщтыгъэ, если вообще по Адыгее можно было сказать так. Къызэрэтщыхъущтыгъэр джары. Мо сэ медсестра ӏоф тшӏэщтыгъэ шъхьай, тем не менее, контакт вот мо фэбгъотынэу уфаещтыгъэ уригъусэнэу или вот что-то кӏэрыпхынэу, уекӏолӏэнэу, ишэнрэ ихабзэрэ нахь ахэмылъэу. Бэджэнэ Муслъимэт пӏуныгъэ-гъэсэныгъэм дакӏоу дэн-бзэным, пщэрыхьаным фэӏэпэӏэсагъ, кӏэлэеджакӏохэри ащ фигъасэщтыгъэх. Еджэпӏэ-интернатым къэшъокӏо ансамблэу щызэхищэгъагъэм лъэпкъ къашъохэр щафигъэуцущтыгъэх, шъуашэу ащыгъыгъэхэри ежь ыӏэкӏэ афидыщтыгъэ, ыгъэкӏэракӏэщтыгъэх. А лъэхъаным ансамблэм гъэхъэгъэ инхэр ышӏыгъэх. Адыгэ хэкум, Краснодар краим язэнэкъокъухэм хэгъэгогъурэ апэрэ чӏыпӏэр къыщырахыгъ. Мыекъуапэ щыпсэурэ Къохъужъ Римэрэ Кӏэдыкӏое Мерэмхъанрэ еджэпӏэ-интернатым щызэдеджагъэх, къэшъокӏо ансамблыми зэдыхэтыгъэх. Бэджэнэ Муслъимэт якӏэлэпӏоу зэрыщытыгъэми лъэшэу егъэгушхох. Ныбджэгъуныгъэу, шэн-зекӏокӏэ дахэу къахилъхьагъэхэр бэрэ агу къэкӏыжьы. Муслъимэт Анзауровнэ цӏыфыгъэ хэлъэу, дэхагъэр хэлъэу, шэн дэгъур хэлъэу, зыгорэкӏэ зыгорэ уигу къеоу ышӏэмэ, къыбдекӏокӏэу, кӏо гущыӏэ дахэ къызэриуӏощтым пылъэу щытыгъ. Танцевальный кружокым сыхигъахьи, илъэс илъэсиплӏым восемь классовэ къэсыухыфэкӏэ тыхэтыгъэти, адыгэ фашэхэр тфидыщтагъэ. Шэн зэрэтхэлъыщтэу, цӏыфыгъэ тхэлъэу, адыгагъэ тхэлъэу тызэрыщытыщтым тыфигъасэщтагъэ. Домоводствэр тигъэхьыщтагъэ, пщэрыхьакӏэри тигъашӏэщтагъэ, дакӏэри дэхэ цӏыкӏоу тигъэшӏэгъагъ, хъакӏэри тигъэшӏэгъагъ. Джащтэу дахэу, шэнышӏоу, къэбзэныгъэм тыфигъасэу, Тянэ, тянэ фэдэу къытхэтэу джащтэу, джащтэу щытыгъ Муслъимэт Анзауровнэ. Непэ къытхэмытыжьми Муслъимэт Анзауровнэ ишэн ӏэдэб дахэу къытхилъхьагъэр джы къызнэсыгъэм сабыеу сиӏэхэми ахэсэлъхьэ. Къытхэмытэу щымыӏэжьми Тхьэм джэнэт ӏэшӏу дахэ къырет, тщыгъупшэрэп, ыгугъу тэшӏы зэпыты. Тигъэсагъэ, тигъэшӏагъэ амэ зэкӏи тыгу къэкӏы зэпыт. Бэджэнэ Муслъимэт исэнэхьат фэшъыпкъэу зэрылэжьагъэр, шӏэныгъэ дэгъухэр зэрэӏэкӏэлъыгъэр, ригъэджагъэхэми, къыготыгъэ кӏэлэегъаджэхэми, гъэзет тхыгъэхэм, хъарзынэщым къыхэнэгъэ тхьапэхэм, щытхъу тхылъэу илъэсыбэхэм къакӏоцӏ къыфагъэшъошагъэхэм къаушыхьаты. Минрэ шъибгъурэ тӏокӏищрэ пшӏыкӏутӏурэ илъэсым къыфагъэшъошэгъэ РСФСР-м изаслуженнэ кӏэлэегъадж зыфиӏорэ цӏэ лъапӏэр къызыратым, иӏофшӏэгъухэми шъори шъусфэгушӏо, зэкӏэми зэдытий ыӏозэ, ащ фэдэ гущыӏэ фабэхэр апигъохыщтыгъэу къаӏотэжьы. Зэшыпхъу Къазыйхэмэ ясэнэхьат шӏулъэгъуныгъэу фашӏыгъэм ихьатыркӏэ ялъфыгъэхэми, ахэмэ къатекӏыжьыгъэхэми кӏэлэегъэджабэхэр къахэкӏыгъэх, шӏэныгъэм игъогу лъэпсэшӏу щырагъэдзыгъ. Адыгеим кӏэлэегъаджэ сэнэхьатым мэхьанышхо иӏагъ, цӏыфхэм лъытэныгъэ къыратыщтыгъэ. Ежь ӏофшӏапӏэу зыдэтми зыщыӏэми щысэпӏэтехыпӏэу яӏагъ. Кӏэлэегъэджэ сэнэхьатыр нэбгырэ пчъагъэмэ къыхахыгъ. Къэплъытэмэ, династие пӏоми хъущт, илъэс шъитӏум ехъу къэплъытэн лъэкӏыщт ӏоф зэрэщашӏагъэр. А яхэлъыгъэр, а яшӏагъэр тэри тшӏобылым тыщымытыни лъэкӏыщтэп ежьхэр зэрэщытыгъэм фэдэу. Если говорить о выборе профессии, то, наверное, правильно и точнее будет сказать, что он был предопределен и той семьей, в которой я родилась, и тем именем, которым была названа. Меня назвали в честь одной из четырех сестер, это бабушка Сусана, которую я, к сожалению, не видела при жизни. Она умерла сразу через 2 года после рождения моей тети младшей. И вот все четыре сестры, родные, которые закончили Краснодарский техникум педагогический, они были учителями начальных классов. Поэтому с самого раннего детства я знала точно, что я буду учителем начальных классов. Бэджэнэ Муслъимэтрэ ишъхьэгъусэу Ахьмэдрэ яунагъуи дэхагъэ, ежь къахэкӏыгъэу зы пшъашъэ зэдагъотыгъэ. Светланэ врачэу Краснодар щырагъэджагъ, илъэсыбэхэм къакӏоцӏ Шэуджэн районнэ сымэджэщым илъэс шъэныкъорэ тӏурэ щылэжьагъ, унэгъо дахи иӏэ хъугъэ. Зэшъхьэгъусэхэм къамылъфыгъэми, джыри зы пшъашъэ апӏугъ, алэжьыгъ, щыӏэныгъэм илъэгъо дахэ тырагъэуцуагъ. Зигугъу къэтшӏырэр Пэрэныкъохэм япхъоу, Бэджанэхэм апӏугъэу Фатим ары. Муслъимэт ышыпхъу нахьыжъэу Сусанэ илъэс тӏокӏитӏурэ тӏурэ нахь ымыныбжьэу уз хьылъэ къыфыкъокӏи, гухэкӏ нахь мышӏэми, идунай ыхъожьыгъ. Ныкъылъфыгъэм аужрэ гущыӏэу къыриӏуагъэхэр, осыетэу къыфишӏыгъэхэр Муслъимэт егъэцакӏэ. Ежь ибын шъыпкъэм фэдэу пшъэшъэжъыер зыӏэкӏеубытэ, ным иӏэшӏугъэрэ ифэбэныгъэрэ зэрэщимыгъэкӏэщтым енэгуезэ, епӏу, щыӏэныгъэм илъэгъо дахэ тырещэ. Анахь гушӏогъо илъэсхэу сызхэплъэжьхэрэр джа Мамхыгъэ Мамхыгъэ сыщ Бэджанэхэмэ сыщапӏу зэхъумкӏэ ары. А чылагъор ары сызщапӏугъэ, а чылагъор лъэшэу шӏу сэлъэгъу, идахэ аӏонэу сыфай, идэгъу аӏонэу сыфай, нахьи нахь зыкъиӏэтынэу сыфай. Сэ джыдэдэм мы илъэс пчъагъэ сыныбжьэу сегушыпсэшъы, сэри сянэ фэдэу мыфэдэу сшымэ сшыпхъумэ ясабый спӏушъун шӏуа сэӏошъы, даже къэсӏон слъэкӏырэп. Потому что ежь ыныбэкӏоцӏ къикӏыгъэ пшъэшъэжъые ӏуигъэкӏоти, нахьыбэ сэры къызфишӏа, кӏо ышыпхъу къыриӏуа зэкӏэри ыгъэцэкӏагъ. Сянэ гъэшӏэгъонэу хэлъыгъэ, нэфынэу ыгу илъыгъэ зэкӏэ ыгъэнэфыщтагъэ, зэкӏэ ыгъэдахэщтагъэ, ыгъэкъабзэщтагъэ. Адрэ унагъохэмэ ямыӏэу къэгъэгъэ дэхэ дэдэхэр тиунагъо дэтыгъэх. Джы къызнэсыгъэми а къэгъагъэхэр сызяплъкӏэ, мамэ шӏу ылъэгъурэ къэгъагъэщта ахэр ары сэӏо. Пшъэшъэжъыеу Муслъимэт ыпӏугъэр унэгъо дахэ зэрэхъугъэм рыгушхощтыгъэ, зыхэхьэгъэ лӏакъоми фэрэзагъ. Фатимэ янэ къыриӏощтыгъэхэ гъэсэпэтхыдэхэр, игущыӏэ фабэхэр непэрэ мафэхэм анэс щыгъупшэхэрэп, шӏукӏэ ыгу къэкӏыжьых. Гъэшӏэгъон дэдэу къэсӏонэу сыфай. Егъашӏэми мамэ мыр къысфэщэф, мор къысфэщэф, къысфашӏ, къакӏу егъашӏэми къысиӏуагъэп. Ау постоянно ыжэ дэлъыгъэр мы уипщырэ уигуащэрэ ди кӏо, Улапэ кӏо, уипщырэ уигуащэрэ гъэразэх, дочь сэ сыӏофэп, ахэр ары бгъэрэзэн фаехэр. Етӏанэ сигуащэ нэбгырипшӏ къылъфыгъ. Етӏанэ моущтэу ыӏо зэпытыщта, ай си дочь, уигуащэ мой фэдиз быныр ыпӏугъ, ай къинэу ылъэгъугъэмкӏэ а бзылъфыгъэр пӏэкӏорыгум ибгъэӏысхьаны, шъхьантэмэ ахэбгъэӏысхьаны, зыци ымышӏэу щыбгъэсын фае ыӏощта. Етӏанэ къысиӏо зэпытыщта, джэнэ дахэхэр фэщэфых, шъуфэсакъ, жъыныгъэр зыгъэдахэрэ щыгъыныр ары. Кӏэлакӏэм сыд щыщ щыгъми мэхъу, жъым щыгъыныр ары зыгъэдахэрэр. Шъуфэсакъ, уигуащи фэсакъ, уипщи фэсакъ ыӏоти, джар ыжэ дэкӏыщтыгъэп. Бэджэнэ Муслъимэт иӏахьылхэр, игъунэгъухэр, ригъэджагъэхэр ягуапэу къызэрэугъоигъэх. Илъэсыбэ зыныбжь сурэттехыгъэхэр зэпаплъыхьэх, жэбзэ дахэкӏэ зэрэгущыӏэщтыгъэр, шӏыкӏашӏоу зэрэщытыгъэр, игуфэбэныгъэ зэкӏэми зэрапигъохыщтыгъэр агу къэкӏыжьы. Уцӏыкӏу зыхъукӏэ анахь тхъагъоу, анахь ну, шӏулъэгъуныгъэу, анахь тхъагъо уахътэр уянэжъ дэбгъэшӏагъэр ары, къуитыгъэр ары, шӏулъэгъуныгъэу къуитыгъэр ары. Ар тхъагъокӏэ сэ сыгу къэкӏыжьы. Кӏэлэегъаджэр ыкӏи псапэ, ыкӏи дэгъу, ыкӏи цӏыфми ишӏуагъэ яогъэкӏы, цӏыфхэми бзылъфыгъэм нахь тегъэпсыхьагъэу джай сеплъы ыӏотыгъэ. Уиунэгъо ӏофи укъэкӏожьмэ, уахътэ уиӏэт, ари пшӏэжьынэу. Джаущтэу къытиӏо зэпытыгъ шъхьам, сэ сяни докторэу еджагъ, врачэу еджагъ. Сэ сянэ фэди сыхъугъэп, ау сэ сянэ шыпхъум фэдэу Фатимэ ар Москва щеджагъэти, сэ ар нахь си сикӏасэу, сикӏэсэ дэдэу щытыгъ. Джы ар зэреджагъэм фэдэу сэ седжэт сӏуи, Москва сэри джа шхын ӏофхэмэ яхьылӏагъэу зы фабрикэ мыстхэ джай фэдэ къэсыухыгъ. Ыгукӏэ къэбзагъэ, цӏыф ыубэу зэхэсхыгъэп илъэс пчъагъэ сыкӏэрысыгъэшъ, зэкӏэри шӏодэхагъ, къаӏори ашӏодэхагъ, упчӏэжьэгъу къыфакӏощтыгъэх. Джай фэдэу цӏыф дэгъу. Иунагъокӏэ къэбзагъэ, бзылъфыгъэ шӏэгъуагъ, бзылъфыгъэ гъэӏылъыгъагъ. Тетя Мусе тхьамыкӏэ Тхьэм джэнэт къырет зыдэкӏуагъэм бэрэ тыгу къэкӏы, бэрэ гугъу тэшӏы. Ипортрет сигуащэрэ си тетя Мусерэ япортрет тиӏ. Портрет нахь инэу тшӏыгъэу джа ядэхагъэ джы сипхъорэлъф цӏыкӏухэм ясэӏо. Ясэгъэлъэгъу, мыр уянэжъ, мыр тетя Мусь, мыр уянэжъ тэӏошъырэ. Тщыгъупшэрэп. Бэджэнэ Муслъимэт ищыӏэныгъэ щыщэу илъэс щэкӏырэ хырэр кӏэлэегъэджэ сэнэхьатым пӏуныгъэ-гъэсэныгъэм фигъэхьыгъ. Ригъэджагъэхэм ахилъхьэгъэ шэн-хабзэхэр, шӏыкӏэ-зекӏуакӏэхэр ящыӏэныгъэкӏэ лъэпсэ пытэ зэрафэхъугъэм щэч хэлъэп. Кӏэлэегъэджэ пэрытыр непэ къытхэтыжьэп, ау сыд фэдиз уахътэ темышӏагъэми, Муслъимэт шӏукӏэ, дахэкӏэ цӏыфхэм агу къинэжьыщт. Кӏэлэегъэджэ ӏофшӏэн гъогушхоу къыкӏугъэм ищытхъу лъэуж нэфэу къыхинагъ.